Selo Katun nalazi se na svega 3 km od Aleksinca i spada u jedno od najstarijih naseljenih mesta u opštini Aleksinac. Stanovništvo se pretežno bavi stočarstvom, ovde se većinom gaji krupna stoka, a porodica Tasić je jedna od onih koja je zadovoljna svojim životom. Domaćin Negovan Tasić je, čuvajući krave, uspešno školovao 3 dece. Jedna ćerka je lekar, druga student građevine, a najmlađi sin Lazar završio je tehničku školu i pomaže ocu oko gazdinstva. Dete kad se rodi na selu, ono prvo tu oko stoke, ovamo, onamo i postane mu i neka navika. Deda je gajio krave, otac malo manje, imao 2, 3, pa smo onda brat i ja povećali i živjeli smo dugo zajedno i zajedno smo gajili i krave i bikove, pa smo se onda svako na svom imanju i sad smo u dobrim odnosima, vidjeli ste malo pre doneo mleko tu kod mene u Laktofriz i on je nastavio da gaji svoju stoku, ima krave, muzare i bikove, ja sam se opredelio samo za ove muzna, grla i eto, tu sam gde sam. Porodica Tasić ima 14 krava i od njih živi cela porodica. Decu smo othranili tim kravama i nekako su nas zadužile i dalje ih gajimo sa onim istim žarom i entuzijazmom, jer stvarno su kad god zaškripi krave tu. Neko tele, mleko i to je to. Sva grla su umatičena, dobijate subvencije od države? Da, imamo 14 krave, sve su umatičena grla, priplodna. Imamo tu matičnu službu iz iz Moravskog Bujmira koja nas obilazi, koja nam vodi tu papirologiju, da kažem, i te pedigre i HB brojeve. I na vreme to šalju, na vreme i dobijamo subvencije, tako da koliki su, toliki su, mislim da su sad ove godine opet 25.000 po grlu, ali znači da ti veter u leđa, tako da ti malo daj volju da radiš, nema tu šta, to je to. Imam moju zemlju oko 10 hektara i još 2 puta toliko u najam. Ja kažem nekad ove krave su kao slonovi, one to dok ne napune svoj burak ne staju, znači mora da jedu i da jedu i da jedu, a to i košta i mora da se spremi. I tako da zbog toga tolika površina, nešto su kukuruzi na 2/3, ostalo je pšenica i lucerki. Kukuruz koristimo merkantilni u zrnu, kao što ste vidjeli malo pre u košu, i pravimo silažu. Bez silaže mislim da ne bi bilo ni uopšte isplativo da se gaje krave, jer to je najjeftinija, pa mogu da kažem i dobra stočna hrana. Ja bi na prvo mesto stavio suvu lucerku kao broj 1 i kukuruz u zrnu, a posle silažu, ali silaža je najjednostavnija i najbolja što se tiče količine i kabaste hrana i najjeftinija i onda nam to pojeftini proizvodnju i onda kažeš eto, ima neka računica. Ove krave su simentalske rase i u proseku daju 20 do 25 litara dnevno. Domaćin ističe da je dobro i što se redovno tele. Imali smo nekad i malo bolja grla koja smo iz Vojvodine gore uvezli, ali nisu bila rentabilna, po tome nisu bila dugovečna. Znači imaš 2-3 laktacije, dobiješ 1-2 teleta i onda ima problem, da sad ne navodim, te ciste, te jaj. Ne može da ostane steona i onda moramo da ju daljimo. A krava kad ne može da ostane steona, ona nema ni mleko, ni laktaciju, ona to povlači. Kad ti stalno remontuješ stočni fond i štalu, ti nema, dok poraste druga junica, dok postane krava, to je duži period, posle 2 godine ti možda da se oteli. Ne isplati se. I onda smo se opredelili za ove krave koje su manje mlečne, ali, mislim manje mlečne, 25 litra za mene sasvim ok mleko, ali su, eto, zdrave su i dobre. Tasić kaže da je zadovoljan aktuelnom cena mesa na tržištu, jer tele težine oko 150 kg može da se proda za oko 500 evra, što je dobra cena. Otkupnom cenom mleka, međutim, nije zadovoljan, jer sa 32 dinara po litru, koliko daje otkupljivač, u 7 dinara državne subvencije jedva da je podnošljivo. Valjda će da bude, eto, bolje. Bilo je i gorih vremena. Ovo je neko vreme normalno, mogu da kažem.